pooltel Narva inimestel on vähemalt üks vanem kunagi Kreenholmis töötanud ja noh, jutud levisid, et siin on selline teedevõrgustik olemas. Siis tulime Narva Eriks poistegasi ühe korra vaatama ja muidugi suurt näha ei olnud, sest need hooned olid siin maha lammutatud ja kõik noh, need asfalt ja kõik need teed olid ehitusprahi all. Ja siis helistasime Mati Kasele, et tule vaata, kas annab siin midagi teha, et iseenesest on nagu ajaloolised hooned ja noh, ümbruskond on muljet avaldav. Mati nagu väravas sisse tuli, sai kohe aru, et see on õige koht, kus teha ja nii ta läks, siis õnnestus kuskilt leida ka mingid vanad plaanid, et kus need teed umbes oli ja hakkasime vaikselt neid siit traktoriga välja kaevama ja nii ta läks. Tuligi kuskil esimene aasta, eelmine aasta sai, uurisin just järgi 640 tonni frees asfalti siia veetud. See aasta siis tõime, no 40 tonni tõime juurde, et sai natuke pikemaks tehtud rada. Et jah, tundub, et rahvale meeldib, et eelmine aasta läksid nagu jutud laiali ja eelmine aasta oli vist üle 50 osavõtja, et see kord 88, et ja ilmselt noh, et tegelikult vaatasime ringi, et annaks seda veel tükmat pikemaks teha, et eks vaatab, et siin Kreenholmis pidid mingid oma ehitustööd ja restaureerimised ka lahti minema, et siis ei anna siin midagi enam teha, aga võibolla järgmine aasta veel õnnestub. Voorud läksid kõik progresseeruvas tempos, see oligi plaan nagu, et vaadata, mis masin teeb ja kuidas rada on ja nägin ära, et konkurentidel kõigil on kasutades slickrehvid, mul endal olid sellised universaalsed maastikurehvid, et pidin kuskilt seda aega leidma ja igas voorus nagu iga korraga läks paremaks, kuni siis lõpuks saingi absoluuti parima ajakirja, nii et võis päevaga rahule jääda, jah. Mõnest kohad pidi nagu natuke öeldakse nagu rallimeeste keeles sirgeks sõitma, et see oli nagu minu võibolla sellikene nagu trump siis slickimeeste vastu ja võibolla natuke kogemus ka, et eelmine aasta osalesin ka, et teised konkurentid ei olnud eelmine aasta siin. Väga vinge rada ja korraldajad on väga tublid tööd teinud, nii et järgmine aasta kindlasti uuesti. Esimeses voorus läks mul tegelikult täitsa hästi. Ma olen endaga rahul, sest mul on jälle võõras auto nagu ikka. Aga päris põnev rada oli, kuigi juba esimene voor oli selline vähekene hüplik siin ja seal. Teises voorus läksin ja olin tublim, aga tänu sellele oli hoog suurem ja sain tünnikaristuse 10 sekundit. Vaatamata sellele õnnestus ka kaasvõistle ebaõnne tõttu olla siiski esimene, nii et tegelikult teise vooru lõpus oli mul esikoht käes. Kolmandas voorus läks veelgi paremini, parandasin oma aega ja olen ise endaga tegelikult täna väga rahul. Ma eelmine aasta ei käinud siin Narvas kahjuks sõitmas, aga praegu ma mõtlen, et oleks kindlasti tahtnud, et rada oli hästi põnev. Samas tuli kogu aeg jälgida, et kusagile välja midagi lõikama ei läheks, sellepärast, et äärtes olid kõrged äärekivid. Aga lõppkokkuvõttes ma arvan, et täitsa sõidetav ja läbitav ja väga palju uusi kogemusi kõigile. Esimene voor oli selline libe, et oli veel vihmane tee oli libe, et siis oli rohkem selline testimine, et kuidas üldse märjal asfalti pidamine on ja kuidas selle kruusa peal pidamine on. Teine voor oli selline, noh siis oli kuiv juba, siis oli julgus rohkem, sai kenasti anda ja kolmas voor oli ka, et sai kenasti kuivas ära sõidetud ja sai anda. Pole varem väga sellise hoonetest läbi nagu katsed väga sõitnud, et kindlasti mõnes kohas oli kitsas, mõnes kohas väga sõike avar, et sellist mitmekesisest oli küll palju. Algus oli selline pidas, et oli asfalt, aga siis tulid need kruusalõigud sisse ja šikaanidel oli pidurdusmaad olid sellised kruusased, et siis pidid arvestama sellega, et see oli päris sõike keeruline. Rada oli väga vinge, et oli väga huvitav. Olud nagu vaheldusid, et esimene voor oli enne sikaane, oli selline mudane ja kunagi ei teanud, nagu, kuidas see peab. Et esimese vooru võtsin natuke enne sikaane rahulikumalt ja tegin puhas sõitu. Teine voor siis tegin lihtsalt oma sõitu rahulikult ja puhtalt, et tünne ei võtaks ja trahvi ei saaks. Ja kolmas voor samamoodi. Lahe oli ka sõitisin läbi tunnelite ja oli ka palju selliseid kurve, kus nagu
oli pidamine nagu asfalt, aga see nagu tuli ka kruus, et hakkas ka tihti äärekivide poole minema. Esimene voor ikka on nagu proovimisvoor, kuna siin on katsetamine käib ja aega kõige paremat ei saa, aga kuna läks hästi, tuli esimene aeg ja mulle libe meeldib, et oli põnev. Ja teine voor pidi juba kindla peale minema ja tuli samuti esimene aeg ja kolmas voor ei saanud ka midagi maha lasta, et pidi täiega peale panema ja rada läks veel ägedamaks ja tuli veel kõvem aeg, et kokkuvõttes esimene väga äge. Ikka väga põnev rada ja ajalooline koht, et jääb kindlasti mälestusse meelde, et hästi põnev. Korradale suur tänu, huvitav rajast.